Go Páirc Parnell linn anois. Anois bhuaigh Baile Bhuadáin Naomh Éanna, bhuaigh siad a gcúigiú craobh as a chéile an mhí seo caite. An Domhnach seo caite bhuaileadar seaimpíní na hIarmhí, Cluain Chill, chun áit a chinntiú sa chluiche leathcheannais. Anois cuimhnigh go bhfuil Stephen Hiney agus Conal Keaney fós gortaithe orthu. Breathnú anois ar Chúil Doire agus bhuail siad seo Doire i gcluiche ceannais Uíbh Fhailí mí ó shoin. Níl mórán dul chun cinn déanta acu riamh i gCraobh Laighean mar níl sé buaite acu riamh cé go rabhadar san iomaíocht ann 28 uair go dtí seo. Tá trasna ansin, fear Bhaile Bhuadáin Naomh Éanna. Dean Kearney buailte ar aghaidh ag dul siar anois tá Stephen Nolan. Faighte ansin ag fear Chluain Doire is í buailte trasna na páirce ach déanta go maith ansin is glanta amach ar deireadh ag Baile Bhuadáin Naomh Éanna. Cuimhnigh seaimpíní Átha Cliath, tá sé gnóite acu chúig bhliain as a chéile ach níl aon dul chun cinn déanta acu i gcraobh Is í buailte isteach ansin ag Timmy Sweeney. Ó, seo seans anseo, fear taobh istigh ag Mark Morrow is í imithe thar an trasnán ansin. Ach ní cheapaim go raibh seans ansin ag Stephen Corcoran dá mbeadh sí sin théis titim isteach faoi bhun an trasnáin. Poc amach teacht ansin uaidh Gary Maguire, cuimhnigh fuair sé All-Star i mbliana, faighte ansin ag Simon Lambert, an fear a bhíonns ag imirt leis an gcontae. Tá go leor acu ag imirt inniu le Baile Bhuadáin Naomh Éanna. Tá sí faighte ansin arís, McMorrow ag teacht trasna anseo. Faighte ag McMorrow, an bhrú ag teacht isteach ansin uaidh Alan Corcoran. Níl sé in ann é a stopadh. Pas álainn buailte trasna ansin. Níl an chontúirt glanta fós. Tá sí faighte anois ag David O'Connor. Í buailte íseal ach tá sí buailte thar an trasnán ansin. David O'Connor arís agus tús maith curtha ag seaimpíní Átha Cliath leis an gcluiche seo. Cuimhnigh, i gCraobh Laighean, Baile Bhuadáin Naomh Éanna, níl mórán dul chun cinn déanta acu ann. Bhuail siad Cluain Chill, b'in seaimpíní na hIarmhí sa chluiche ceathrú ceannais ansin an tseachtain seo caite. Síos sa taobhlíne anseo, tá sí faighte ag Eoin Ryan. Fós ag Eoin Ryan. Seans ag díriú isteach ar an gcúl agus tá sí buartha thar an trasnán ansin ag Gary Maguire. Sábháil iontach is taobh istigh ansin, bhí sí sin ag dul díreach isteach sa chúl ach bhí Maguire in ann í chur thar an trasnán. Í buailte íseal ansin agus glanta amach. An t-am sin, David Sweeney a bhí ann. Síos sa taobhlíne, buailte ag an fear lár páirce, David Curtin. Buailte ar aghaidh ag Curtin. Ceann chontúirteach. Tá siad ag tarraingt arís fúthu. Tá sí faighte anois ag Conor McCormack. Buailte ar aghaidh anseo. Seans ag Lambert ar chúl agus tá sí imithe thar an trasnán. Seans, níl fhios a'm ar an cúl báire nó an cosantóir a chuir camán léi ach tá sé stoptha acu. Feicfidh muid anseo arís é. Pas láimhe buailte ar aghaidh fada le McCormack. Tháinig na cosantóirí trasna agus é sin cosantóir a bhí ann. Alan Corcoran. Teacht amach leis ansin agus déanta go maith ag Darragh Spain. Buailte ar aghaidh ag Spain. An scil ansin ach níl siad in ann í a phiocadh. Teacht dul siar anois tá McMorrow. Fós ag McMorrow ach tá sí faighte ag an bhfear lár páirce. Ní hé teacht amach leis tá Kevin Brady. Duine de na deartháireacha Brady ach ansin tá an chosaint go maith ag Baile Bhuadáin Naomh Éanna agus teacht amach leis anois tá an fear contae sin é Shane Durkin. Téann sé thar Barry Teehan go héasca. Buailte ar aghaidh ansin agus tá Baile Bhuadáin Naomh Éanna ar an ionsaí arís. Gnóite go maith istigh ansin ag Conor McCormack. Í buailte ar aghaidh ansin ag McCormack. Tá sí sin ard, tá sí cruinn. Tá Baile Bhuadáin Naomh Éanna 2 phointe chun cinn anois. Cuimhnigh anois, Baile Bhuadáin Naomh Éanna, tá Stephen Hiney agus Conal Keaney, beirt acu gortaithe anois leis an cruciate. Cé mhéad duine atá feicthe againn de na réalta móra gortaithe leis an cruciate? Anois tá siad ar an ionsaí arís, tá sí ag Martin Corcoran ach cosaint iontach teacht as ansin bhí Dean Corcoran. Níl an chontúirt glanta fós, faighte ag Carroll agus anois tá seans anseo ag Eoin Ryan. Tá spás ag Ryan, tá sí buailte ard ansin ag Ryan agus laghdaíonn sé an bhearna idir na foirne. Cúl Doire, tá siad ag dul go maith. Cuimhnigh an bainisteoir atá acu inniu, sin é Ken Hogan, iar-chúl báire le Tiobraid Árann. Tá dhá chraobh na hÉireann ag an bhfear seo. Cuimhnigh bhí sé mar bhainisteoir ar fhoireann faoi 21 Thiobraid Árann chomh maith. Gnóite sin i lár na páirce ag Barry Teehan. Buailte isteach sa spás ansin i dtreo Ryan. Fuair sé pointe álainn níos luaithe agus sin ceann eile ansin uaidh Eoin Ryan. Tá an fear seo, tá sé chomh sleamhain le ascaill agus níl sé ag fágáil seans ansin ag na cosantóirí é a mharcáil. Feicfidh muid thoir trasna ansin Liam Hogan, fear a d'imir é féin le Cúl Doire ach tá sé inniu mar bhainisteoir ar Bhaile Bhuadáin Naomh Éanna. Anois tá sí faighte ag Cúl Doire as teacht fríd anseo tá Cathal Parlin agus sin é an fear idir-chontae. Tá pointe faighte ag Cathal Parlin, fágann sé sin 3 phointe eatarthu. Buailte amach ag an gcúl báire, Gary Maguire, ach tá sí faighte i lár na páirce ansin ag Martin Corcoran. Pas láimhe buailte ar aghaidh ach níl duine ar bith ansin as Cúl Doire. Baile Bhuadáin Naomh Éanna ar an ionsaí arís agus í faighte ag McMorrow arís. Isteach sa lár ansin, teacht fríd, tá Simon Lambert. Tá sí buailte ard ag Lambert. 2 phointe eatarthu. Sin é thíos é Ken Hogan, fear Luachra thíos i dTiobraid Árann, sin mar a bhí mé a rá, sin é bainisteoir cúl Doire inniu. Briste síos ansin agus faighte go hálainn ansin ag Malachy Travers, Travers, fear a bhíonns ag imirt le Loch Garman ar ndóigh, ar chontae Bhaile Átha Cliath le cúpla bliain anuas. Tá sí buailte isteach ansin agus tá sí buailte ard ag Paul Ryan. 2 phointe eatarthu anois, tá Baile Bhuirne Naomh Éanna ag teacht ar ais. Slua maith bailithe isteach anseo go Pháirc Pharnell is an poc amach ag teacht ansin. Briste síos, tá sí gnóite go hálainn ansin i lár na páirce. Déanta go maith ansin ag Kevin Brady. Ceann buailte isteach, tá sí faighte ansin, cé atá ann ach Eoin Ryan, fuair sé 2 phointe álainn níos luaithe. Teacht trasna anseo, Darragh Spain, níl sé in ann é a fháil, faighte ag Cathal Parlin. Fós ag Parlin, amharc álainn í buailte trasna ansin ag Parlin, ag Murray, anois tá seans anseo ar chúl ag Barry Teehan agus cúl faighte ag Barry Teehan. Níor fhág sé seans ag Maguire istigh ansin ach cruthaithe an t-am sin ag pas álainn ansin uaidh Cathal Parlin. Chuir sé díreach isteach i lámha Damien Murray é. Feicimid an spás anseo ag Teehan agus ní raibh sé ag dul botún a dhéanamh gan é ach 10 slat amach ón gcúl. Agus rith an ráis anois le Cúl Doire. Tá siad chun cinn ar seaimpíní Bhaile Átha Cliath. Cuimhnigh Cúl Doire, bhuail siad Borough i gcluiche ceannais Uíbh Fhailí. Tá go leor daoine a cheapann gur iad Borough an foireann mór ach níl craobh an chontae gnóite ach 22 uair acu. 29 uair anseo ag Cúl Doire agus sin pointe álainn arís. Cathal Parlin a bhí ann an t-am sin. Agus tá rudaí ag dul go maith acu. Foireann Uíbh Fhailí. Dul siar ansin tá Brian, Brendan O'Meara, caiptín na foirne. Tarraingt chrua ansin, tá sí faighte ar ais ag Simon Lambert. Buailte amach fad le David Curtin. Í buailte isteach ag Curtin. Ceann chontúirteach, sí buailte tapaidh i gcúl báire agus ar deireadh bhuail sí an posta is chuaigh sí thar an trasnán. Feicim thíos é Ken Hogan. Beidh sé sásta leis an taispeántas go dtí seo, tá siad chun cinn. Buailte ar aghaidh i gcúl báire Stephen Corcoran. Teacht amach leis, smachtaithe go hálainn sin ag Parlin. Seo imreoir fíorchumasach ag imirt go maith anseo. Malachy Travers á mharcáil, déanta go maith ansin ag Travers agus tá sí gnóite ar ais ag Baile Bhuirne Naomh Éanna agus Dean Curran in ann í a lascadh amach ansin. Briste síos ansin i lár na páirce, tá sí tá sí faighte ag Baile Bhuirne Naomh Éanna. Tá siad ar an ionsaí arís ach ní dheachaigh an pas láimhe, ní dheachaigh sí. go dtí an fear ceart agus bhí Brendan O'Meara ann ach ó tá sí caillte ansin tá sí faighte ar ais ag David O'Connor, tá sí buailte thar an trasnán ag David O'Connor ach ba cheart go mbeadh an ceann sin glanta ag na cosantóirí. Stephen Corcoran. Buailte amach ag Corcoran, briste síos agus smachtaithe go hard ansin ag Stephen Nolan. An-imirt ó leathchúlaí láir ansin, Baile Bhuirne. Tá sí faighte anseo arís. Seans ar chúl, b'fhéidir, ag McMorrow. Tá sí stoptha ag an gcúl báire. Ní raibh an seans ansin, ní raibh an seans thar bhuille beirte. Tá sí stoptha ag an gcúl báire agus ar deireadh tá sí glanta amach ag Brian Kelly. Beirt ansin as Cúl Doire istigh fúthu ar deireadh tá sí gnóite ansin ag Martin Corcoran. An bhrú ag teacht isteach ansin uaidh Dean Curran. Buailte isteach fad leis an bhfear lár páirce, Kevin Teehan. Fós ag Teehan. Luas anseo faoi Chúl Doire. Seans anseo ag Parlin. Cúpla scór álainn faighte aige cheana féin. Tá sí buailte isteach arís ag Parlin. 6 phointe eatarthu. Gary Maguire a lascadh sin amach anois. Tá an tseilbh ag teastáil anois uaidh Baile Bhuirne Naomh Éanna. Tá cúpla scór ag teastáil uathu. An ceann sin buailte isteach ag Stephen O'Connor agus cúpla scór eile mar sin atá ag teastáil uathu. Buailte amach i dtreo an taobhlíne ansin agus briste síos ag Baile Bhuirne Naomh Éanna ach ansin tá sí glanta amach arís ag Cúl Doire. Tá an chosaint thar a bheith agus seans anseo ag Parlin agus arís sin ceann eile uaidh Cathal Parlin. Tá sé ag tabhairt taispeántas iontach cé go bhfuair sé slap ansin isteach ar a láimh. Tá an fear seo fíorchumasach agus tá sé ag aimsiú na scóranna dhóibh. Travers á chur amach ansin. Sí faighte anois ag McMorrow, fear a thosaigh ag imirt sa líne lán-thosaigh. Breathnaigh chomh fada amach tá sé théis a theacht. Tá sí faighte ansin ag Ryan. Seans ag Ryan. Tá sí. Just fliceáilte thar an trasnán ansin ag Paul Ryan ach tá mé ag ceapadh go bhfuil na cúil ag teastáil uathu. Feicim atá Liam Hogan, cuimhnigh, seo fear a d'imir le Cúl Doire, tá sé mar bhainisteoir i Baile Bhuirne Naomh Éanna inniu. Buailte ar aghaidh ansin ag Kevin Teehan. Agus Cúl Doire ar an ionsaí arís, tá sí faighte arís ag Eoin Ryan. Á, tá spás cruthaithe ag Ryan ó shin, láidreacht taispeánta aige agus tá sí buailte thar an trasnán ansin ag Eoin Ryan agus siad cúl Doire atá ag déanamh go maith. Delighted to win, when you're playing in Parnell Park, tough opposition, Ballyboden St Enda's, a tremendous team and we just got the rub of the green, I suppose, at the right time. We got a few scores at the right times of the game, so we're delighted to get through to the final. That scoring burst before half time, the golden point just before the break, that must have given you a great lift. Any score you get, particularly at this time of the year, is a big fillip. And we felt that if we could be there, thereabouts with Ballyboden, they had won a lot of their games convincingly in Dublin, that we'd been with a shout. So it was tit for tat, and I suppose a lot of the games we had in Offaly were like that as well. So that helped us in a big way.